zaujímavé na takomto školení, že pre mňa de facto nič nové, ale opakovanie je matka múdrosti. V tom je tá sila, že... A vy škodíte co? No, v podstate... Totež? Totež, no. Ale pre mňa je to zase iný pohľad. Každý človek má v sebe niečo iné, čo považuje za také dôležité. A pre mňa bolo zaujímavé, že vy to beriete tak naozaj tak empiricky, že každý môže očakávať nejakú tuhú teóriu, ale ten obchod nie je o tej teórii. Veľa obchodníkov práve očakáva od takýchto školení tú zázračnú formu, tu nejak, a potom sa dozvedia, že vlastne je to tak jednoduché, len dodržiavať to, čo treba urobiť, je tak ťažké. Vlastne zvednúť ten telefón, 20-krát zavolať, vysvetľovať si to a pracovať s tými ľuďmi, komunikovať. To ťažké je v tom, alebo byť stále pozitívne naladený. To si neuvedomí veľa ľudí, že vy nemusíte pracovať na tom, že akú zázračnú formulu si naštudujete, ale pracujte na to, aby ste boli v pohode, aby ste vôbec vedeli ísť za tými ľuďmi a mali tu energiu. Jo, jako mít chuť se s tím zákazníkem potkat. No já jsem hlavně, jako můžu říct, upřímně, já jsem měla strašně to hrozná nuda, jo, že vlastně tady v Brně je něco, jo, a není, bylo to hrozně živý a záživný a hrozně takový pro mě pochopitelný, jo. Že některé školení jsou udělané tak, že jsou vyformulovaný prostě do nějakých teoretických sentencí a jsou nepřeveditelné do té praxe, jo? Že si to zatím neumíte představit vlastně, jako jak to aplikovat. Jo? Vy ste to zobrali tak z tej stránky, že skúsili ste naviazať na tú našu prax. Tak to se snažím, někdy to není jako úplně jednoduchý, protože to neznám třeba, že jo, ale právě, protože já jsem nevyrůstala na poučkách, já jsem vyrůstala u těch zákazníků. Vy teoretizujete tu praxi vlastně. No, v podstatě by se to dalo říct, jo, že to je asi pro vás jako jednodušší v tom, že jsem vám schopná to jako líp předat, tu informaci, protože zatím doopravdy nevidím žádnou tu poučku. Ale to je vidieť, že máte tú prax zo života, lebo padlo tu pár takých otázek a naozaj ste tú správnu odpoveď na to vyťahli a mali sme ten efekt, ako ste písali v tom otázniku, ten aha efekt, že aha, že to je tá správna odpoveď. A ja si vždy kladiem tú otázku, že koľkokrát som v ťažkej situácii u klienta a ja tú správnu odpoveď neviem v tom momente vyťahnuť. Hoci ju teoreticky znám, a v tom momente, v tom strese to človek nevie vyťahnuť. To je, ale tým si musí projít každý.